Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras madihita saluhutna. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Adorak sotabuka parminggota sadarion. Martang yang naho mahita di bagasan roh tabe asa didongani Roh Kudus hati kita. Martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata sia buku RD nomor 2 ayat sada sahatu tulu. Suruh
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka na rosogot, dang tarabaheni manira kita siya kaholongan ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, sale honjela pahot may dihami roha si songoni, ramo tima akan naposom maradopon pangasungin ni si bolis, asa maluan na sida siap pangujunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan dohot partan batuan nami. Saito gumahami di dalan si dalanan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu ma patik ni debata, ima nadi enet sian patik parjolo dohot pati pau paton songonon madidok hatana disi. Parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahana di benua gijang, dohot na di benua tongaon, rodi na di bagasa naik na di turun ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang sioluan. Patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang kosoture dalanna. Ay honahum na dosugut, akka na marsineang di guarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nauno marima ulahamu nasasi ulaonmu, ala yang guari papituhoni, ari pada dia nani Jehovah datam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namang ibati hutam. Ay di nauno mari do rito padebata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do, umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para nai jaladi para badiai, atong rak mangidogugo mahita lau mangulahon na hombartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai paragugui mahami, mangulahon na hombartu patikmi. Amin. Surga, di mana
Tato potima dosa tenagudang ini julun di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopan nasana adong. Paruhum na tigor. Namanghumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite siya pangalisyon nami di patikmu. Ima marhite siyan tubuh-tubuh ni roha nami naruai. Nak siapa katayon nami na soture, roh di panguloyon nami di isap-isap ni daroha nami, nata masih tutudo na uhum hami, alani dosa nami alai na tarsorsol bagi dohami nuaing alani asih maroham di hami ale debata nami, pardengkan bahasa jala paresi roha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama seluhut dosa nami. Jala suruh matot diperbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguluyo di bagasan hati goran do tabadiaun. Kabisa tami Tuhan nguluan na surah sudah. Na pinar bagam dia kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi ma bagbaga taringo Tuhasan di dosata. Songonon do hatani Jehovah, una koma biar, ayau do siluhon ho, nunga pola hujo guarmu, au napunaho. Hasangapon mani debata na dikijang. Amin. Tajama epistel di Turbukta di Minggu Sadarion, ima di natar surat di 2 Korintus 12 ayat 7 110 secara responsoria. Basir-basir di sibukna. Jala asa unang hugagi jakon akka pangukapon na sumurung na tuau, hona basir-basir doau di sibukku. Ima suruan ni sibolis, namak mupuhiau, asa unang hupatibbo diriku. Tolu hari dohu pangido sian Tuhani, asa sumuruti sian au. Gabe didok ibana tuau, tuk ma asine rohakku diho. Ai dihagaleo dosun timbul hagogoon. Asa unang tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan ak hagaleoku. Asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang dohu ilala di bagasan akka hagaleon, pangaleleon dohot hagogoton alani Kristus. Ay jupa gale bisi doau margogo. Ima sahatna, martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan na upiopsa.
Amin. Tidak kon maha porsiautai songon nahina tidak kon idongat tasa porsiaon di sandok portibion rap mandok mahita au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan na tu palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai iman tinubuhon si Maria nagabegebe siaton di porbadia andorang sobubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman silatus na matetar pajal di ibana di hau pinor silang na tua tuban toru ding ditanom na mulak manguli ari patoluhon na manaik tu surgo lahun lul tisiamun di depata Jehovah amanai para gugu na suhatu dosa ni disi may banay pamulak sugot tatanoon, manghumialak na mangulu duhot na mate. Au porsia diton di porbadia, jala adong saduhuria na badia, huria atau pala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sugot dangi halak naong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita sasudena. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Oktober 2022. Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun. Ibadah Raya Pesta Gotilon di Patupa Minggu Stadarion, 10 Oktober 2022, pukul sia 30 WIB. Di Sude Parmingguon di Patupado Papungu Pelean khusus Marhite Amplop, Kantong Ungu, Jala Dung Sipul Majaha Tikting, Mandok Hata do Sian Panitia. Konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Senin 17 Oktober 2022, maringanan di Gereja HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading di Patupado Konven Pandita HKBP Distrik Walu Jakarta. Sude Pangula Nagok Tiki, Dohot Keluarga, Pandita Pensiun Dohot Keluarga, Dohot Ina Sarfat HKBP Rawamangun diundang mandohoti konveni. Sinode Godang HKBP. Senin
sampai Jumat 24 20 Oktober 2022 maringanan di kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung, naeng di Patupado Sinode Godang HKBP Pa Onoplonopon. Tabuan ma di Tangyakta asa denggan mardalan Sinode Godangi baen sangap di Goarni Tuhatta. Pelayanan seksi sending. Minggu 23 Oktober 2022 pukul 30 seksi sending HKBP Rawamangun Patupaon pelayanan Tupanti Jompo Werda Cipayung. Sude anggota seksi sending asa mandohoti pelayanani. Bulan musik HKBP Rawamangun 2022. Seksi musik Dewan Marturia HKBP Rawamangun Patupa bulan musik 2022 dohot tema hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Jala Patupaon Maganup Minggu bulan Oktober 2022 on. Aka kegiatan napinatupa boy madijaha di Harotas Tikting manang web HKBP Rawamangun. Pendaftaran maka tindakon haporseaon manang sidi khusus. Pendaftaran sidi khusus ditutup masa darion 10 Oktober 2022. Jala mula atama parsiajaran di hari Rabu 10 Oktober 2022 pukul 10 WIB di ruang konsistori HKBP Rawamangun. Aka pelajar sidi khusus naung mendaftar asa Roma mandohoti parsiajaran sidi khususi. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nataba. Ima sada keluarga Bernardo Marison Manulang, Margaret Boru Manurung, Rosian HKBP Pardomuan Resort Medan Selatan, alamat Jalan Cipinang Lontar Gang Seruni 5, nomor 5A, Cipinang Muara, Jakarta Timur, Wik Cipinang. 2. Keluarga Titus Tondi Winata Sidauruk Eskom, Afri Ernawati Boru Manalu, Rosian Gereja Metodis Indonesia Deli Serdang. Alamat Jalan Balai Pustaka Baru RT 4 RW 15, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 3. Keluarga Franz Michael Nainggolan, Wida F. Borumanik, Rapdohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Pangururan, alamat Jalan Pulau Mas Tolu, nomor sada A, RT 4 RW 10 sada, Kayu Putih, Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di joloni tuhata. Tikting Naing Marbagas. Tikting Parjolo, sada, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Maslon Dedi Kristianto Sihombing. Ruasni HKBP Bandar Setia, Resort Medan Timur, anakni Amata Sintua Lamhot Edward Sihombing, tubuni Inata Intan Boru Sianturi, Dohot Oroana, Friska Ferianti Hot Mauli Boru Panjaitan, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Kayu Kampung Pertanian, Boruni Amata Kolester Panjaitan, Tubuni Inata Ida Rosmawati Boru Huta Barat, Pamasumasuon hari Sabtu 5 November 2022 di Gereja HKBP Bandar Setia Resort Medan Timur. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Rikson Lamron Pangihutan Sinaga, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, anakni Amata Adnil Sinaga Nahinan, tubuni Inata Rosma Boru Napitu, Dohot Orwana Jennifer Oktapiani Boru Siagian, Ruasni HKBP Pembantuan Resort Pekanbaru, Boruni Amata Gunung Siagian, tubuni Inata Hertati Boru Tampu Bolon, Pamasumasuon
hari Sabtu 12 November 2022 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason manogi Michael Sirait, ruasni HKBP Resort Cibubur, anak ni Amata Jasinur Sirait, tubuh ni Inata Liese Tiurma Boru Huta Barat, dohot Orwana Hana Renata Naulita Boru Gultom, ruasni HKBP Rawamangun wek penggilingan, boru ni Amata Togap Predi Gultom, tubuh ni Inata Sandra Riana Boru Sihombing. Pamasu-masuon hari Sabtu 12 November 2022 di Gereja HKBP Cibubur. Tikting naung marbagas, nunga majalo pasu-pasu parbagason, panarihon Simanjuntak, ruasni HKBP Rawamangun wik khusus parserahan, anak ni Amata Sudin Nelson Simanjuntak, tubuh ni Inata Tumiar Anita Boru Sormin, dohot Oroana Butet Meilan Boru Gultom, ruas ni Gereja GKPI Tonga-Tonga Parsibarungan Resort Pangaribuan, boru ni Amata Hatorangan Gultom, tubuh ni Inata Megawati Boru Haryanja. Pamasu-masuon nunga di Patupa na di hari Kamis 10 Oktober 2022 di Gereja GKPI Tonga-Tonga Parsibarungan Resort Pangaribuan. Tuhatama nama masu-masu nasida nanaing jala nunga majalo pasu-pasu parbagason gabe parsaripean di nadenggan di tonga-tonga tarlumobi di joloni Tuhan. Ruas namoding. Nah di hari Selasa 10 Oktober 2022 nunga jumolo monding sahalak ina Desmawati Borusiahaan umur 58 tahun, hina baluhon ni Amata Guntur Simanjuntak, alamat Jalan Pemuda Tolube, nomor 15 Rawamangun, Jakarta Timur, wik Rawamangun Tegalan. Tuudean hari Jumat 14 Oktober 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion ni keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahid. Janeta Boru Pasaribu, wik Kelapa Gading, dirawat di Rumah Sakit Esnawan Halim. Pelean dohot aka udut-udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap di goarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat deh.
Tapasada marohata martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta dihamuak kadamang dainang haanggi nang pinaribo pe, namarpung hita di bagas joran itu hatta nang diakka bagasta secara live streaming. Hatan di bata nang gabi turpuk jamita di hita di bagasan manuguton. Mardung mayaka damang dainang di sadarion sian natuare nunga taulahon ima pesta gotilon di huriatta laos sadarion ima puncak ni ulautta asa tahalas sommai di tonga-tonga ni huriatta jala totong marsitu hita laho patu pahon nadingkan sian nasa rohata sian lasni rohata tu joron di bata. Hatan di bata natar surat sian panurirang Nehemia bidu 5 mamukka mai sian sada sahat ayat 10. Hujaha mati hita salu nak kadamang dainang sonomma hata ni debata. Dungi mangangguk badarma situan natoropi rodi jolmana sida dopak haha anggina sida hala jahudi. Ayarong do deba namat dok torop dohami nang anak nami dohok buru nami selion nami maime. Asa manga kami jala mangulu. Alai anggona deba madok ikon lehonon nami nama haumanami. Porla anggur nami. Doh bagas nami bahen sikoran. Asa tarbahek kami manuhor eme managam halion. Adong musedeba akan amadok. Nunga hurang hami hepeng bahegar niruddo turajai. Haumanami doho porlak anggur nami sikoramna. Nuang pe ia songoni sibuk ni aha hanggi nami songoni do sibuk nami. Akka anak nami pe laos songoni anak nasida do. Hape idama. Ikon lehonon nami nama anak nami do buru nami bahen hatoban. Nunga pola mangarup deba siap buru nami jala marhagogo debata tangan nami. Hau manami pe doho porla anggur nami nunga sahat tuhalak na asik. Jadi tarima situ tumahau dukku bege angguk-angguk nasida dohot alu-alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hata maahu tu halak nasangap dohot tuakai duk nikuma maddo nasida. Nunga majalo bunga ni hepe kamu hape ganup sian ha anggina jadi hupaluhu masada luhutan nabalga mangalu nasida. Dungi nikuma maddo nasida nunga pola hita manobu sanggita halak jahudi akka nong tergadis tu halak parbegu hobar tu gogotabe dohot hamun naing manggadis sanggi munai laos manggadis tu hita tahe jadi si bema nasida dang haluasa dungi dikuma dang denggan pambahena munai daikon marhabiar tu debatat tahita nian tama marparange ala ni pangicahion ni halak parbegu mustai nangahu nangahanggiku dohot akan aposokku nungahu pasali hami nasida perak dohot eme ua italesehon ma utangon ua paula kamu matu nasida sadarion hau manasida
porlak anggur nasida, porlak jetun nasida, dohot bagas nasida, ro di bunga ni hepeng, eme anggur dohok miak, naong tinunggom muna sien nasida. Dungi ninna nasida ma, lolo mahami paulakon, jaladang betunggon nami sien nasida, bahinon nami ma songon na didok mi, dungi hujo ma akamalim laos hupatolum manasida, asa bahinon na hobbar tuhatai. Akup ni hupas-pas ma paradoran niha bajukku huhut tudok. Saya songoni ma pas-pason di debata ganup jolma naso makajong jokkon hataon. Sejabuna doho sianartana ikos songoni ibana tarpas-pas jala luangan. Dungi sadok luhutani maddok. Amin. Jala dipuji nasida Jahoba. Halak situan natoro pipe diulahum do hobbar tuhatai. Disido sahana. Huren tuhatta dihamak kadamang dainang haanggi nang pinariwo pe dangadong sada halak sian hita nalias siap parukilota. Tidak ada seorang pun dari kita semuanya yang tidak pernah mengalami yang namanya penderitaan. Jala jojodo nang dia katanyang ta, saya tadok, saya padauma, baru kilo nih, jauhkan kami dari pencobaan. Odona jojot, macai dihabiari, akka halak naporsea. Jala dang boy hapet tarpasiding mau lo paru kilo nih. Saya terus dorong di tengah-tengah di ngulutta. Nang pesipata kadamang dainang. Saya terus dapangidu tutuhani. Asa unang jala dauhita siap paru kilo nih. Meragam doka paru kilo di tengah-tengah di ngulu di colma. Boy doi alani usahana. Boy doi alani akka keluarga, boy doi alanyak kaya nakon, apalagi sonarion, ate. Dang tarsuru biak ke danak, ngamaol be marbinege alani gadgeton. Sipata haluar nama urak nyomak nama jogeleng non, tong dang dibigi, apalagi bolong ay pakai nai pinggol nai, ungabe. Ipanengel nama. Laos ni telepoppe siya toru imane gijang jabuna maneng kamarna ngai bereng omak nama jo siya handphone nai manang bapakna paula so diangkat do. Ida sipata jo gabe boy margurasa hamuruhod dak kanatoras. Ulur sipata arong sonari ide madokkon na jolu anak kokido hamorau diau. Ali sonari ngasing be anak kokido hamamago diau ngenna. Alani akka paru kiloni, alani akka hamaoloni. Gudang dope akka damang dainang, marukil do akka natoras sonari, jala paru kilo bolot don, molo nungga cukup umurnya anak konna dok boruna, dang marhasohotan dope. Jala sejo do mangido tangiang akka natoras, laho itangyak konyan akka anak konna dok boruna. Nong merumuri jala bolonunga sipata dapo rokap las marohanyaka natoras alai satokid dolas nirohai bolonunga berkeluarga pitoroma musek adu ni buruna oma ipastap amat takku dawinna dungi manang idokon anak nama tu idungna inung bereng ma paromain na pinatoho-tohomi dak cocok diawi inna. Dak saya depan satu si holang marhasorangan anak kon nasida pitor ibad dopung na gabi MC momong cucu. Gabi dang boy be akan atoras si Jakartaon lao be marguru tu gereja. Ate no lucu dope
Opung nama majaga anak konna pepunai ya bapakna do omakna lau tu puncak berwisata. Manang tumol. HP tong dimuruhi opung naon, omak naon, ala terlebak di lomangan pepunaon, dok bergeti baju. Oma ngirina kadamang daina. Namasa. Tang saada pe olang paruh kilo satu si, yang makadamang dainang. Gudang dope, akka paruh kilon, si pata alani akka borak di paruh kilon, boydo piga-piga halak, madok dedena. Sitakona udah begu, buat tona usombao nina. Hape pitororong guri melebek butini, tuha gak gitu doi namusek. Hati, tong de mana me biar, akadamang daina. Tak syarroh aku Tuhan, unak pala patang tangi boloi doi ndak. Gudang dope akadamang dainang, apalagi musek akanak kota salah pergaulan, narkoba. Maca gudang do merongrong akanak kota di bawah setikyon, termobi di Jakarta. Boy do rusur hamoraun ni sahalak, alarong anak konna, sada, bahkan lebih dua, tolu, saja bu narkoba, namorahian, gabe mak kontrak-kontrak nama keluargai. Siani boy di bereng otak kadamang dainang ternyata, dang tuk hape nang pikiran ni jolmai, laho mengatasi akka paruh kilo ni. Dang boy patujolon hape nang pikirat talaho manalasay ho paruh kilo ni. Dak kolang ni dope maca gudang di kantor di partiga-tigaan do takana asing. Boy do halak lao tu gunung kidul marang tu puncak majalo pardorman parmanisa nasalakku tiga-tigana. Paruh kilo do tongi do kana asing. Boy do misalnya majolo jolma asa songon nai bereng bohina isuntik manang ijai tiup sesuatu asa songon nama dormai hala ibereng songon nabaga inatai manang amatai songon nagateng hape bohina pe songonima. Itu namasa. Jalan tak kasih tutudon gudang do halak. Mamakke pikiran, mamakke tenagana, mamakke usahana, laho pasidukko nak kabar kilo ni. Si patanang pe di bagasat tangyak kita kadamang dainang, laho pasidukko ni, olo do tadokon kendak mulai yang jadi, hape kendak tadotang nung jadi, duk tadok amin. Maka narong dosa ada buku damang dainang, buku pendek na berjudul Selamat Bergumul. Sian karangan Andar Ismail, sada buku ak ilustrasi di si madok dak kolang tuak kapenganti baru hape enang madok kita selamat. Alai kodoh dodonota dirita selamat bergumul. Ai pergumulan dong ngolutau. Dang boy hita hape enang lias, dang boy hape enak kita dau siani. Ai terus dosa lelek kita mangolu dia siang anon. Saya rodo akka pikiran apa jati akka damang daina. Saya rodo akka na manusai ngolutta. Apalagi musik na paling luar biasa ketika ada keluarga yang tidak solid ketika ditinggalkan oleh ayah dan ibunya. Gudang do akka astuanna tabereng diadak Batak. Molo nung ngalao amatay, inatay, inongna, amongna, siyak kasyanganon. Sejojo do tadokon tu keluarga, anak konna nang rumah tangga na tininggalhon, dame hamu sudida, dinggat-dinggat kamu sudida, so tung ribut tamu, so tung marbadaya hamu, hapehe, holat di bakkeido tadok, jala olang di bakkeido di begi nasida. Gudang do halak keluarga da ribut. Alanyaka berbagai macam hal. Dakolang harta warisan. Alai dang marsiangga pepe akan nasebutuha. Alan sipata. Boydo alanyaka panyaran manang ripe. Lahu merongrong kesolitan keakrapan di tonga-tonga ni keluarga. Arong do piga-piga hubege yak kadamang dainang. Dung mod ding natorasna. Marpungu manasida. Teroma anak konna syakangan
Lubi siya 5 halak na sida, idok ma tu keluarga. Neng marpungu mahami 5 halak pinopar ni anak amukku do inokku. Catabi di hamak kadamang dainang. Inama diholae dihoy nang bau. Ba unang majoro tamu marpungu hami makatai na adong dihami. Nyato hodi. Boy do hamu uhanggap pami keluarga nami. Alay molo taringot tua karta warisan do takkan masa lo mahami na sabutuha makatai. Asa unang terindimitasi na sida taringot tu si. Ay bodo alani ripe pas marpungu sude di bolang amat tanah. Makatai ko dokon. Bodo alani natai misalnya parumain nai manang bau nai madokon igo tilamattai. Asan nokko bolos makatai ko jalu bagiammu. Molo si jala hoi ingot dang pamasuk ke behutu jebu ho. Kurang deh. Boydo sega manang boydo gutur keluarga lan molo gutur satabi akadamang dainang marbada mucung dinggat dope alai molo nung ngamar si parangan molo nung ngamar si padau-dauan jalai dokko dakwang gak beho itokku dakwang gak beho anggikku alanyaka orang-orang ketiga keluarga nama baisiga di tonga-tonga ni akka keluarga ta. Ingat tamu kadamang dainang molotuk pedong sonare mabege di son. Boy do hamusega ala niri pemuna. Hape ibotom angkim abangmu dongammu saparmeaman sabutuh hati kidak danak jalai pabalga di bagas ninongmu. Doamongmu. Dang marsipak kulinya kamu satro hamu madokon dang behi tamarha maranggi sahat hamatean bah ngake jambi. Jadi mula dong songoni di son, molo boy de pedo honokku bertobatlah. Telepon kamu mangki munai, abang munai, iboto munai, domu mahamudok nasida. Unang alani ripe satabi, ai hita pe bodo gabe ripe ni halahan. Alai bodo hita gabe alak nasing di keluarga ni nataniba manang amat taniba, alai bodo iba orang penting di tengah-tengah ni keluarga niba. Makana adong dalil na tului. Ate. Ardong atubu dongi marhula-hula doho marburu. Asa unang adong pagijak ko dirina. Bodo si pata au gabe dong atubu. Bodo si pata au gabe hula-hula bodo si pata gabe boru. Nang tape si pata tiki manguli laikku atar pake mandari pitero unang padita hudul mo ate matuhan narakko. Atar songo naoti pangkat ni bayete. Alai tong doi baga bibur. Odo ne dokon di panurirang Nehemia kadamang dainang. Bagaimanakah mereka melihat sikap orang-orang Yahudi yang pulang dari tanah Babilonia. Bulat nasida dungi dusa nasida di tano tu Yerusalem di bereng nasida mak. Adong do HP nang dakkolang paruh kilo lau mabangu pare ni Jerusalem. Dakkolang paruh kilo lau mamereng akka bagas jorn debata nasida. Alai lubi siani terjadi do kapitalisme penindasan diakka nasabutuha di hadiah. Odo nakan ikodok penak kadamang dainang. Sesama orang-orang Yahudi yang pulang dari tanah Babilonia, ketika mereka memiliki sesuatu harta, lalu mereka ditempatkan di Yerusalem, dan orang-orang sesama Yahudi saling membuli, saling menindas. Jala odo taringot nasida di turpuk tahun. Mangaduadu manasida, tu debata, mangaduadu nasida tu panurirang Nehemia. Bah, la samudar mahami, hape magai marsigosak kami. Samudar mahami, hape gabe pamarsipamateak kami. Odo. Boy do hape nang nasamudar mangutangi donganna anggina ibotona hape porsenanna pasong porsenat to hala ibay. Hape apalanggina doi. Saperong butuh uang adalah uang.
Dangadong biape nang partodongon ni hepengon. Dangadong ape nang tali silaturahmi si persaudaraan di hepengon. Molo hepeng bahepeng mamang nang peisei. Luar biasa dong. Bolo tuhalahan itu oti maliat 2% anak dang bahepek kepeng dotong 20% tuh bulu 40% ini namusek. Ipok mak todong nai, ipok mak keluarga nai. Bodak kadamang dainang adok perbagian yamu di huta alan ditki ibagi natorasmu hau madisaan dungi diula ibo tomma manang anggim nyadak pola bola hau mami tapa maju sarra manang sahet tari yau mo yabangda yau mada itu asadong alangon di beremon alangon ni anak ton baboy alai ingot da bagi 2 hita torido ngalau jebana mangula ngalau hepeng natusi HP hasil naik ke bagi 2 mak HP lu bisa ni artana di Jakarta bahkan dia bisa memberi banyak orang kalau dia mau dia mampu memberi banyak berkat kalau dia mau HP iko pokihon nama keluarga naik nehu tau madokon iko bagi 2 molo solo ho lenok kumatu halak naulu mangula ho makki naulu mangula por lakki dang adong bi HP nang permudaron yak kadamang dainang dang adong be nilai empati, dang adong be nilai sosialis di hita. HP tadokon manusia itu adalah hidup yang bersosialis, hidup yang berperi ke manusia. Dang adong be hita memanusiakan manusia. Ngai sara tangga bejol mai keluarga tei todong tai halak na asing. Gudang donya bajum dilamarim, gudang doya sepatum dilamarim, nasona pakeo 10 tahun nasalpu, HP cocok dari pakai kanggim, dango loho mangaleon, holan lamari di pagudang gudak kolah manapung bajum na bekas-bekasi. Torta idoko kamu, dang amang, hado pakyok kudoi, molo kurusau. Molo tiki kurus, wama pepetor mate sadarion, gaung-gaung masudai bajui. Tumagot do bajui sepatui dingalang ngit daripada ilakko tu halak mang tutodongmu. Sayang, hutu horo 2 juta, hutu horo 500.000, molo lenan noni, HP molo ilakko tuang gim, ahir koton Yesus. Manangise, na mangalehon, tuang gikku na meton. Iba na manapuna harajon debata. Orang kecil, bukan hanya keluarga, tapi siapapun. Ngalu bisiani. Donon nama di mauliate deh itu, mauliate dan naburu, mauliate dan tulang, bahkan mungkin tidak cukup hanya berterima kasih. Alai mai tanyak kodoho di nguluna. Makanya mularong digijang mauliate, digijang mauliate kamanginang marha maulateon. Dak cukup HP nak kamu dokum mauliate damang, mauliate dainang, HP dak kamu marha maulateon. Apalagi di pesta gotilot tasadarion. Molo sarupa nama amplopmu, tu amplop nasomal, lenomu 10.000 di amplopi, HP gudak kepengmu, dang marhamal tioko, apalagi pesta gotilot sadarion, mengucap syukur pesta panen, madok moleat itu di bata. Bedu dah. Bapi nama nak kok saotik, molaung 10.000 lakko 10 sadaribu. Aung 1.000 nai. Nako saotik. Unang sila kono mutuha pasu-pasu mangolukon. Asa gudang ngartakku. Ape dang boy tapasahat itu halak. Ido adu di halak Yahudi. Sampai huju alameku. Dang manggarar pajak do piau. Hubai maka boruku. Akanakokku gabi hatoban nyaka keluargaku. Isalina sidamai. Itu, lihat maju keleng misa ada tuau, asarong mengurupi damon. Kupasi kolau pe di Jakarta pos roham, sarjana pe hubai ini. HP lobi siapa ngurupi bakoi jabum jalan pasi kolau koi bana. Paingot, idok kode debat anak kaning manangise nama Selius songoni, songon orbu ipas pasinemia songoni papas pasun debatang artam mulai ipas Selius kodak karena sudah enggak di tengah-tengah ninggulu. Harta itu ternyata bisa hilang sekejap mata kalau Allah berkehendak.
Hapor syottar mandokoni. Ya. Hapor syottar mandokoni kadamang dainang. Harap dorohan akka botom akka anggim do kana asing boynya panakokon anak konai nung dijulun akka bang nama nangi botona. Hape songonima marisuangna. Lo bisa 5 tahun 10 tahun ibana. Sahira pangurupi di bagas tataban. Si patadang talion uang bulanan ni. Boleh pangurupi talion pe uang bulanan na dok bonusna. Hape mulai data ibototta dang talehoni. Alai hita pe akan di huta musek unang asal tabigia dua digeleng tamolos tikos. Oma oti-oti di bana omangan di jabuni tulangi. Di jabuni ini abangi. Dan gudang-gudang soni dah pe nang permanganon di Jakarta nanti oma. Idahani saset dok inna. Hape ngaso male malang sa piring atong. Teroma kamu ingot dai Jakarta iko boy ko kurus senam mo gabi krengkengon di mana. Ingot dah, holang tahu tempe do mak, halaki do mangalang dekke do jagal, au songonon. Ingot, na mangarat to doho, awa penajolo lebih sakpoin na musik. Halo, hari gini, makana ulur geleng tema dokon, bolota dokon derita parkilota, anakku songonon do songonon, ya derita lo DL inna. Ate. Olok kosongoni akadamang daina. Masa doi. Martanyang dona sida mangido. Ternyata pergumulan ini akadamang dainang ikut do merdomu tu hapor siau. Ketika kita mergumul, merukil, molo, dang merdomu di bagasak kapor siau di sido jolma olo stres. Di sido jolma olo manikot. Di Jepang ini rata-rata hampir 25 ke 30 orang setiap hari halak manikot dengan berbagai cara. Ala tingkat stres yang paling tinggi. Di Asia, Jepang dona paling tibu tingkat stres karena pekerjaan. Berin halak tongaborngin manang idalani berteriak-teriak soal naritik ala nyakka stres ni pakarjuan. Bah boleh kamu boleh kita Indonesia, orang coba ho berteriak isi bah, soalnya takut polisi ho. Ate, boy do, karena saking tingkat stres yang paling tinggi. Beberapa orang melompat dari gedung tinggi manang siak hotel. Itu rumah hotel na tumibui kamar nei los mang lupa may bana. Karena tingkat stres yang paling tinggi kadamang daina. Buasa mabaini alasai di pangasau gugona, di pangasau pikiranna, di pangasau nadong di bana. Aha may dokon hata debota. Lubi siani aha mabonok kutuhan. Tanga dong. Aha marobono mutu seperti bion. Paling-paling hotu San Diego. 100 juta ba ini tuhor ni. Baru peti mati. Arong senari peti mati di dia naing di Jakarta Barat dijual. Arong indahau nomor gain nai. Ate, harga 1,1 M. Ate, peti mati nai borakna. HP nasi narim nga lobisian 10 miliar. Tang ulo begeleng mi mangaleho peti. Ano bolo mod di ngau peti mati narga sada kombasari mada ulo bapain na dotong tiki mangulu ho. Ale tiki mati ba rugi mai besi ba. Harga 100 juta mai ba intorin na do. Dano perbagian at tanonin na. Bolu San Diego non na ukuran 500 juta mana terbulak saotikin na. Ulo papa. Ape nung mati atau ima narga 5 juta mabanin na. Tongdo itano rotongin na. Ide utong munay. Molo pas mo sa adong ipommu gigi masmu buton na rin. Baik dah. Apalagi anong ipommu igijang imas 5 biji toro 5 biji 10 ba? Modik ko ompong ma. Baik dah. Dang lau pasobon nai sayang nai no di. Baik dah. Kan akadamang dainang. Ini sangat-sangat jelas bagi kita. Takas itu tudon di argaon nasida. Takas itu tudon
Molo seta pangasaho magugutta. Tamangasaho pikiratta. Jadi unang pangasaho gugup pikiranmu. Ate kadamang dainang ate. So tong adong siya kita na pungudi son ali porsia duaw. Kubereng siya buhi-buhi munay. Buhi-buhi na mengkilap do. Dang na ulo na mengkilap sa una ordang. Ali buhi-buhi na mengkilap na siring tu salon. Ate. Unang adong siya kita nasihatu mall. Jono do nya mall Arion dakyaw tu siya ali ni ulitmu. Ate. Awamang tang pola tang lomurah kumalang hoka kabintu. HP ala ni uli mudo. Ate. Mate maho. Dangarong be dua-dua mu. Las maroh ni galengmu ita di koko arta mar miliar-miliar. Nang go bajum pedang ulu ho manuhor. Ipakke ho ma bajum na sopiti. Buka kacingi butuhana. Tu dia mai. Marbagi hodang, marsilele hodang, makolit tidurimpe holo. Untuk apa? Ya. HP Tuhan ini merdokot gawi pasu-pasu di hita kan? Itu apa hita gawi pasu-pasu dok kamanginang? Marujung gelut tahun, ikon ingoton ni jolma do, burjudo among mon, burjudo inong mon. Itu. Arong do mungkin tiki di hutau, arong do salah ruas ni huriatta. Keluarga tubing, dak pala huare maja belang marga tubing so nasa songan mangyut na sidate. Yang natai bersih matupang. 2 hari 1 tahun ikut dijabui do gereja mangat dijabuna alani tau baru do ulang tahun. Holang moding ina tahun ngamaru cipusi biak karuasi. Dang dapok biong ngasabe nghabis biong. On nama perpudi hita mangan di sonin. Iya. Habe puji Tuhan. Di memehoni nataido tu geleng nai akan adinggan nabi nai. Itu dah. Alana dak kolangi marulu-pulu do sudah karwas niuria, sudah perhalado. Bolang ejo warna opuksi sahala. Bolang ejo roha muda umur na moding mana sia 14 tahun. Roha muda ina marpulu-pulu tahun. Iban-ibana songoni tuhuriai dang marnamoro wartana lambertebe wartana do pangkatnya kegelengna. Dang adong gelengna tinggal di hutai 10 anak asuna di hutai ipasi sekolah di mana sampai tamat SMA pinomat hatiai. Welu gelengna sudah marpangkat bahkan de salah satu direktur PTP di perusahaan do akan asing. Iba gelengna songoni dang moru. Las dorhakku ti hatiai. Alau ti depe hujalo wala jokku ilet do 25 jalo bala jokku syakuria 80.000 tahun 2010 sia 80.000 ibe ko papungu pele do 2 hari 40.000 minggu pertama 40.000 minggu ketulu ilet doi ilet dibani rupi bana doi dakya manor borasau dakya manor lopanau ale ala ni tangyang ni salut halak martaba-taba kapasu-pasu let Tuhane. Bada mang dainang. Unang maju tu hamion di Jakarta. Ya ri bakko marpungu maju hitakka iboto itokku aka berekku aka au pe madana ida tuhuta. Bang songon dipuji Tuhan. Ibakko oleh-oleh sa Jakarta unang dodol buan. Dang marlaku bidodol. Unang jeko buan. Unang tersongon hebat tu mabut sa pesawat to jeko ibakko. Hari gini enggak ada dang be gudang nyak kamet sosong enggak sahabe tuhutai. Leon, aupi mabiaya ida, pos rohamuna. Unang usul siak kamu, nung isa-isa mamokit, sedi tarum indahamu. Jangan, berani enggak? Berani mencoba enggak? Ini, asa unang adong be di tengah-tengah ningolu jol maon, napa julu ak kepikiran. Alai iko merdumu tuha porsionna. Imanmu lah yang menyelamatkanmu. Haporsyami do peloko. Jai molo marukil pe kamanginang bergumul ho ikon padomu do to haporsyami. Asa haporsyami mangajara-jari ho, mangalugugu to ho, mangatusak kana maso. Ido pakai si Nehemia. Du mangalual da sida tu si Nehemia, ro si Nehemia patuluson,
Roh si Nehemia madok sesuatu. Nehemia dengan garang, dengan lantang mengatakan sesuatu kepada bangsa Yahudi. Di patorang si Nehemia, di patorang pandorang Nehemia itu nasida. Bah, langsungoni bawe nomu tuakka keluargam. Iko narongdo na tigas di sada-sada keluarga. Molo pijam majolo istilah si Jokowi, tiki di kementerian najulu ipil imana kementerian. Indonesia ini harus perlu ada menteri yang gila untuk merubah Indonesia ini. Tanda kutip majodoh honok kate, dan nagabiritik kalahira. Gila dalam pengertian mampu dia mendobrak segala sesuatu. Nape gudang kahata-hata, nape gudang akka membuli ala ratikos diulai mana, ala radenggat diulai mana. Boy sudah ujung dinggan. Di tengah-tengah ini keluargamu napi korang songoni. Belokot anak syakangat do patujolo inna. Hape molo sorong digugu ni syakangani dengan dong ngepengna jadi si baju lomai. Bolaong si nomor 2 si nomor 3 siap kuda nomora sesyakangan yang enggak apa-apa. Tapi mah bang, homa makatai molo dana si nauma. Iko solid to. Tenakku bang. Hutor pe bajum, hutor pe batikmu, hutor pe jasmu, pinomatto gateng berengokku. Iko songoni do. Unang gabir ngerokok. Apa yang bisa kita berikan? Supaya mereka juga tidak benar-benar khawatir, takut, kecewa dalam hidupnya. Jala ibait Tuhan ido carana Allahu mangurupi akana sida. Bodoh syak keluarga bosan nasing. Berarti doa-doa kita pasti dijawab Tuhan ketika kita datang bergumul kepadanya. Ketika kita datang marukil tuibana. Tapasaha dalat tuibana. Halai taingot. Suatu ngadong hitaon mental pengemis. Unang mental majalo-jalo. Ayo jok do songoni setiap kana mangday nang da. Nang pwede tonga-tonga rawas nyuri ya. Kolang mental pengemis. Arang dono bantuan. Tang berusaha. Molotung pe hita arong dia diurupi. Ikon tadok ko digulutta. Sedetik ko mangurupi ya. Kosong di dong. Tak kolang nama jalo. Makana molo na jolo. Didorong do hita. Nang pesipata songon narget. Didorong do hita moloro tulang tanang udetta. Ilya jamat tanah julu, jaman nami julu ilal 500 rupiah, hidok kono mak niba do. Kunang lian itu. Soma lano mata hepe ngonin na. Orang lian 10.000, jalo, bilang apa sama tulangin na. Mungkin erget doi, alemat dorok kita, basidak kasono peng hau jalo, lamah haru belgau, asabu yau malo macari. Ikon di do dah. Ipasa na tuat tai do na jolo di hita, ipotong do pinaham manang akka pahapahanna. Asabu yang nak kono terdorong lahu maju di tengah-tengah di huluna. Allah menjawab semua pergumulan kita kalau kita memakai pergumulan itu dengan iman yang hidup. Molo tapakke do haporsyetay haporsyena mangulu lahu mangalusya ka par kilot taon aka mangalusya ka pergumulan taon. Ate. Hiduplah dengan diri sendiri. Apalagi di bagasa tikyon. Tahilala do asini rohan de bata itu atongan dingulutta. Nang pedang songkalah kita mangalehon akka subangata peliatta tugareja alis taing do di pesta gotilo sadarion. Nunga gudang pasu-pasu le de bata di hita. Disari hot do hita. Ate. Taing do te kedite kamanginang. Bodo hamu mangihut do toda ali widde masanon. Bolo unang ugugo soramuna hape salah kalimatna. Ate. Manghut to mahamu. Ang di songono nakamang nang ede nakaparkurdon. Alay matcha takas masa ubuk. Tujay mitata sadari. Isari hondo totongolu tasaleleng mangolu di tanon. Sahatro di saleleng leleng nado. Asini rohani debata. Dang maca di holong di rohana tahe pangoluhon tino panasude. Alani unang besai holsoan rohata dinasa
narikoti hangoluan saleleng-leleng nado di parade tuhatai ai gari bunga diladangi dohot pidong namarto ngalangiti disari honde bata di parmudu debata lam hitama so disari honde bata lam hitama so di parmudu debata asal masai porsea hita di Tuhan debata na holong roha sai totong lehono nado diho ayakana holsoan di ngoluon di sipanganon para biton nabe nasai holan mamikir ngolu na di tanon naso manarihon ngolu di tondi nasa leleng-leleng nai ayarta di portibion nalau salpudo sasude di baheni sai golom artana sumurungi sai porsea mahita disi di sari hondo hita totong unang ganggu behita disi. Amin. Martayang mahita. Ale Jehovah de bata manami nabadia do guarmu diganup halak narotuho. Gudang nyaka pojok ni pikiran nang rohanami. Mangodupi gudang nyaka parukilon nama asa di tonga-tonga ni ngulu nami. Meragam Tuhan akka parukilon ni. Meragam sifata Tuhan pojok ni rohai nang pikiran nami. Molo gogo nami do Tuhaku pakai hami. Molo hadiron nami sinadongan nami do Tuhaku pakai hami. Dang tolak nami Tuhan lahu mamulusi. Sifata dang jupak kami holong. Siya tonga-tonga ni ngulu nami, siya nakakeluarga nami, hanggi nami, boto nami, nang di tonga-tonga humaliang nami pe. Palakodo Tuhan tu pangaluluan nami. Jali kokodo pangaluluan nami Tuhan, manangiho sudeak kaholso nami. Alania li Tuhan jala di bata nami. Tangihon anggo-anggo na kanaposom. Tangiho persuryon nami na matsay gudang, matsay pojot. Nasipata dang boy portibyon mangalusi sa lunay. Dang boy portibyon malengod sabam ni roha di hami. Walako mali Tuhan. Natuk mangalus sabam ni roha do pasu-pasui. Alay mulotong pedong sinadongat di hami, arta nami, pangkat jabatan nami Tuhan, suruh mahami, asa boy hami gabidalan ni pasu-pasu tuhalak. Boy mahami Tuhan, pasu-pasu tuhalak, na secara bergumul, urupan nami. Gudang tutu dalan di baik ko Tuhan, lahu mangrupi hami, mangrupi karwas ni huriam, mangrupi keluarga nami. Asa taruli nasida, dia porsiaun nasida. Boy totong Tuhan nasida melewati pergumulan, parsorion narong di nasida. Tuhan, tabay madihami, pakirimon na mangulu. Tarlumobi, molingot tami do gudang niya kapasu-pasu midihami,
Ikut dohami Tuhan madok mole ate tuho. Siena sarohanami. Alanunga gudang hutapu hami. Akka pasu-pasum. Jalanang matuhan bui pasaton nami. Marhite pesta gotelon nami. Puncak nasadarion. Siap mamukkan atuari. Pasu-pasu matuhan ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Nyonya setohang bor tapu bulun. Pesta tapu bulun torang marpaung. Jauti siagian. Elizabeth Glory boros tumorang. Malaki Alvero tapu bulun. Samuel Lumban Gaol. Budiman Sihite Togu Sinaga. Florida Bur Manalu. Itua TM Lubat Turuan. Janeta Buru Pasaribu. Natongo peak diakar rumah sakit nasida ale Tuhan mangido pangurupion hamalumo syakko. Dotak kadongan nami na perawatan pemulihan dia kabagas nabi na soagorak kami garuk marsada-sada. Tuhan hor pangalul nasida asa homa mananginangi dulu manasida Tuhan leho masini roham dot hamalumo di nasida. Pasu-pasu ruas niuriam na tonga-tonga paruk kilon apuli nasida ala tininggalhon ni haholongan ni rohana ripena inungna. Tarapul nasida Tuhan diaka namasai. Makirim nasida Tuhan dia hangulo sogot dapi narademi. Nangaka yanak konami nang marhasohota Tuhan diaka tikin yang roon. Patulus masakap roh nasida gabe rumah tangga na baru nadenggan nasida musik dia rupamu oleh Tuhan. Pasu-pasu salhu nakap rencana nasida. Asabui di bagasan lasni roha. Nang aka gudang niragam ulaun ni ruas ni huriam. O matatong Tuhan na patulus. Akay nakon nami na sumar sekolah sahat na kuliah. Saya tabay parbinatuan ng bisus. Aka na sumar karejo. Pasahata ka karejo na ding. Aka na sudah rokap. Saya totong do Tuhan manek kami. Patulus aka Panginoon nasida. Alay saluhu nai. Ikut dohami marhaporsya Tuhan. Ay haporsya unido paluh kami. Dalam manada asini roham. Amin. Mari di mahita. Uhud papungo peliata. Tapas hak maka amplop. Pesta gotelot tadi bagasa sadar.
Tatangnya koma peliata tua dupan di debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo hararuan di salut sileho-leho na dinggando nasa uli basa nama uliutus. Upasat hai masya na nilhon mi tuhami pilen nami tuho sejalom magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa para siak kami pilenon patimbulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni sila lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliat tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana alea manami dari banua gijang saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajommu. Saya saut malomoni roham di banua tongo songon dari banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togetu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basar dami. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabauhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabauhina tuho. Jala di pasorhom damena tutodim. Hurian itu hatta, ami padita, liturgis pawarta, papungopelian, penerima tamu, pemusik, song leader, dok multimedia, mendot hita. Selamat hari Minggu, selamat marpesta gotilon, Tuhan Yesus memberkati. Salam, horas.